Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu. A hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi langutisile mpfula yi karhi yi ya mahlweni loko hi langutise ngopfungopfu le en'walungwini yi ri mpimo wa 31 percent kambe mapapa ma karhi ma angarhela kusuka exikarhi ka tiko ku yisa le avuxeni bya tiko. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa kambe loko hi langutise le vupeladyambu ku ri na moya lowu ka nkarhi wu hunga kwalomu ka 10 wa tikhilomitara hi awara. Loko hi langutisa siku ra mundzuku moya wu karhi wu ya mahlweni le evupeladyambu kambe ku ri na nkungwa loko hi langutisa rihlangutini ra le vupeladyambu nimixo hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa mpfula yi karhi yi angarhela xifundza lexiya xa Western Cape kambe hi tsundzuka leswaku loko hi fika exikarhi ka tiko mpfula yi karhi yi xaxamele yi ri na mpimo 30 xikan'we na 61 percent mapapa ma karhi ma angarhela ku yisa le avuxeni hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukise endhawini teto kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku ku na swilemukiso swa mpfula kumbexana ritshwa leri nga ta ri kona ri angarhela swifundza leswi hinkwaswo kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukise endhawini teto kambe loko hi langutisa maxelo ku ya swifundza hi sungula hi fundza ya Gauteng ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo kambe ku karhi ku kufumela Vereeniging yi ri ka 25 wa degree Johannesburg 24 loko hi fika Pitori na yona yi ri ka 26 wa ti-degree loko hi fika Limpopo ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo ku horile Polokwane yi ri ka 21 wa degree Lephalale leyo pela dyambu yi ri ka 26 kambe loko hi langutisa le vuxeni Tzaneen 21 loko hi fika Giyani Angarhela Miningini Bongwani xikan'we na Mavalani ku horile kumbexana ka ri kufumela eka 24 wa ti-degree a hi fikeni kona Mpumalanga hi tsundzuka leswaku ku ta va ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexa hinkwaswo Khukhuza yi ri ka 29 ka ri kufumela Lydenburg 24 loko hi fika eMalahleni yi ri ka 22 wa ti-degree a hi fikeni KwaZulu-Natal ku ri na mpfula leyi nga ta angarhela Vryheid yi ri ka 30 ka ri kufumela Durban na yona yi ri ka 26 wa ti-degree loko hi fika a Eastern Cape ku ri na mpfula kumbexana mapapa ma angarhela xifundza lexa hinkwaxo ku karhi ku yisa Cradock yi ri ka 34 wa degree East London 29 wa ti-degree loko hi fika Western Cape hi tsundzuka leswaku le rihlangutini mpfula yi ta yi karhi yi angarhela Cape Town ku horile ka 20 wa degree Mossel Bay na yona yi ri ka 23 wa ti-degree loko hi fika a Northern Cape ku ta ku ri na mpfula loko hi langutisa le vuxeni bya xifundza kambe ku karhi ku kufumela Kimberley 32 wa degree Upington na yona yi karhi hisa eka 37 wa ti-degree loko hi fika Free State ku ri na mpfula leyi nga ta angarhela xifundza lexiya kambe ku karhi ku kufumela Bloemfontein 29 Kroonstad 27 Sasolburg na yona 25 wa ti-degree loko hi fika North West nakona ku ri na mpfula leyi nga ta angarhela xifundza lexiya kambe ku karhi ku kufumela Taung le dzongeni yi ri ka 31 wa degree Mahikeng 27 Rustenburg na yona yi ri ka 27 wa ti-degree kavula hungu ra mina ri helela kwalano a ku ri maxelo hlayisekani.